fá thosaigh muid a úsáid an Gaeilge mar socha thosaigh sé go nádúrtha mar is ar teanga dúchas é agus rinneamar bhí muid lug ag scoilna Langhairleach mar bhí muid óg agus sin just nuair a tháinig daoine isteach agus bhí Gaeilge acu just tháinig muid go raibh an buntáiste sin é úsáid. Nuair a thuigeann daoine a bhfuil Gaeilge hagann siad ar ais agus ceannaíonn siad paint dúin agus bhfuil mar sin. So dún hain is rud is rud don crí bhéidir agus don anam just chun an Gaeilge leirt agus is rud dún hain tá sé speisialta agus nádúrtha. Na planana don Gaeilge don gnó amachchan seo ná tá muid chun feabhas a chur ar cóirtha lasté agus lasmuo go mórmór lasmuo agus tá muid géirí churanúil go bhfuil Gaeilge agan an seo, tá trúr agan an seo agus tá Gaeilge ag an for an goléir. So tá muid géirí just daoine teachta teachúin agus go bhfuil siad san an eáil go bhfuil Gaeilge agan agus é leir linn.